Hai gemurang, kembali lagi di sini bersama dengan saya Nera. Kiki kita di segmen bisnis urang kita dibawakan oleh Maxis Business. Hari ini bersama dengan saya kita ada tetamu khas yaitu Puan Mariana. Beliau adalah pengusaha madu kelulut di Kota Kinabalu, Sabah. Apa kabar Puan Mariana, sehat juga kah? Ya, baik sungguh Puan Nera. Terima kasih karena beri peluang untuk datang di sini. Dan terima kasih juga sebab datang di konti kami ini dan kongsikan berkenaan tentang bisnis dan juga Maxis Business. Jadi Nera mau tanya soalan pertama ini kepada Puan Mariana. Bolehkah Puan kasih cerita ini lebih lanjut tentang Pace Avoy? Betulkah saya sebut itu? Betul, Pace ya Avoy. betul. Ah. Boleh saya introduce diri saya dulu sebelum Boleh. saya berkongsi apa itu Pace Avoy. Okey, sebenarnya Pace Avoy ini adalah bahasa daripada Itali, adalah jenama produk kami juga yang bermaksud salam sejahtera kepada anda. So ataupun kalau dalam Assalamualaikum lah. Okey, jadi kenapa saya memilih Pace Avoy ini? Pace itu sudah dia sinonim dengan saya punya sikap sendiri, yaitu pace itu positif, A itu attitude, C itu change, and then E itu everything. Maknanya untuk kita melakukan sesuatu idea bisnes itu, terutama sekali saya adalah pengusaha madu kelulut, ledang lebah kelulut di Kampung Mensiang ini dan usahawan social entrepreneur. Saya lebih suka dengan cara yang dia lebih kepada kita punya jiwa. Personality. Ya, personality kita. Jadi apa yang ada dalam diri saya bentuk dia sebagai satu usaha yang boleh membawa diri saya untuk melakukan sesuatu bisnes itu. Jadi macam mana Pace Avoy ini terbentuk? Saya usahakan ini pada 2018 bermula dengan hobi saya sendiri. Dan di belakang tabir saya juga adalah seorang staff nurse dan masih menjalankan servis di hospital government. Jadi untuk penternakan kami ini saya lakukan sendiri dengan ada satu orang saya punya pembantu, juga adalah seorang wanita yang bergelar sebagai wanita. Jadi untuk kami membina ladang ini ataupun perusahaan ini sebagai seorang usahawan sosial, dia sangat-sangat membina semangat kami, dan kami mau semangat kami itu diberi kepada macam usahawan-usahawan lain ataupun berkolaborasi dengan orang lain. Kami mulai ini dengan kami tidak memandang apa-apa risiko sebenarnya. Risiko untuk menternak ni kami tidak tahu sebenarnya, tidak tahu langsung. Jadi saja yang kalau maklumlah saya kan duduk di kawasan kampung. Jadi kalaulah ada macam impian saya itu konon kan ada satu macam taman yang boleh berjalan-jalan, lepas kerja boleh jalan-jalan di situ, macam ada landscape yang dapat kasih relax. Kasih relaxation kan lepas kerja begitu. Jadi itu yang sebenarnya berlaku pada mulanya. Jadi pada 2018 dan saya masih ingat lagi saya membeli log kelulut ini di kampung saya sendiri dengan modal 2,000. Jadi saya dapatlah 10 log kelulut tu, dibawa pergi bandar, and then bertapah di kawasan rumah dalam 2 minggu begitu tu, tanpa topping. Selalunya kelulut ni dia, kalau kamu tahu pernah nampak kelulut ni kan dia dibongkar kayu, asalnya dibongkar kayu, and then bila dengan diambil alih oleh penternak, dia akan buat satu topping itu untuk dia buat dia punya madu. Jadi begitu. 2 minggu lepas tu saya baru konon buatlah itu kelulut di sana. Buat kelulut pula. Sorry. Buatlah tu topping dia. Jadi
buat bertukanglah kami, keluarlah segala gergaji sinso keluarlah semua benda-benda bertukang untuk buat tu benda. Kami buat sendirilah dengan idea, dengan bantuan orang punya share ataupun ada orang share kan di dalam YouTube tu, semua kami tengoklah konon-konon. Jadi cara diorang buat begini, saya pun boleh buat begini. Okey, try lah konon. Tidak tahu apa-apa pun pasal cara menupingkan koloni itu sebenarnya. Jadi kami buat dalam 3 minggu, dalam 1 bulan lah begitu, lebih kurang begitu 1 bulan tu kan. Mula-mula dia aktif lagi, masih lagi aktif, dan bolehlah pergi tengok setiap hari kalau ada masa begitu. Jadi lama kelamahan kan dia makin kurang dia punya penghuni tu ataupun tentera dia lah, penghuni dia tu lah di Kalulut tu. Kenapa dia makin lama makin sikit? Jadi kami terfikir baliklah kenapa, apa masalah dia sebenarnya. Jadi barulah timbul persoalan di situ yang dahulunya kan sebelum tu tidak memikirkan pasal risiko dia. Just macam suka-suka hobi begitu kan. Jadi kami tahu rupa-rupanya bila dia makin mengurang begitu kan, baru kami cek balik apa kami punya mistik di situ. Jadi tengok kena serang dengan satu macam mau cakap dia macam serangga, tapi serangga yang kalau macam makanan yang sudah basi ada apa semua kan, ada giuk. Orang panggil giuk, tapi apa nama dia, bila saya tahu nama spesifik dia adalah black soldier fly, yang dibawa oleh serangga, dan itulah satu musuh Kalulut itu sebenarnya. Jadi baru saya terfikir, why not kalau kita ada masa dan ada peluang untuk belajar secara fizikal dengan orang yang lebih tahu pasal penternakan Kalulut ini, saya ambil peluang lah untuk belajar. Saya bagi tahu saya punya kolik begitulah. Jadi ada satu masa tu saya ada dengar dengan kawan, dia cakap di Tenum ada di Tenum ada menganjurkan begini untuk kursus Kalulut. So masa itulah saya datang di sana, dan baru saya tahu cara secara sikit-sikit lah, basic dia lah untuk menternak. Gitu. Dan itulah ada nih bisnis madu Kalulut, yaitu dipanggil Pace Avoy. Ya, itu cantik jenama kami, jenama produk kami. Macam dia. Susah sikit mau sebut, tapi dia agak unik lah bagi saya lah. Betul itu. Okey, kita akan berehat seketika sebab Nera akan tanya lagi macam-macam soalan kepada Puan Mariana. Jangan pergi mana-mana. Kopi KPFM, kita juga baini. Hai gemurang, masih lagi di sini bersama dengan saya dan kita ada Puan Mariana, pengusaha madu Kalulut, yaitu Pace Avoy. Okey, tadi ada soalan pertama yang Sonera tanya dan telah dikongsikan oleh Puan Mariana berkenaan tentang Pace Avoy ini. Untuk soalan yang seterusnya, bagi pendapat Puan Mariana lah kan, kenapa kena ada Smart Hive ini? Okey, Smart Hive ini adalah satu inovasi di mana penternak itu wajib lakukan, ataupun memang satu aktiviti kewajipan sebagai penternak. Saya juga untuk dia kan di bongkar kayu ataupun di rongga-rongga kayu, yang kebanyakannya Kalulut ini di bongkar kayu ataupun di ruang-ruang kayu yang hampir reput. Jadi bila hantar Kalulut ini ambil bagi dengan kami, tak kira lah dia potong macam mana, panjang kah pendek kah, dia akan bagi dengan kami, dan di situ bila kami terima, baru kami buat satu inovasi itu untuk kami topingkan. Kalau itu kayu yang diberikan atau dibagi oleh hantar-hantar Kalulut ini tidak rosak lah, terus kami topping macam itulah. Tapi kita tahu kayu ni kan dia ada jangka hayat dia. Contoh, ikut pengalaman saya sendiri sebagai penternak, dia boleh tahan dalam 2 ke 3 tahun. Jadi dari situ itu kami akan memikirkan satu cara macam mana mau buat dia, kita terpaksa pindahkan dia ke tempat yang lain ataupun
kami panggil dia Smart Hive. Jadi kami buat satu kotak. Kecuali saya ada kotak yang saya kira macam mau bawa sebenarnya. Jadi saya tidak bawa. Jadi dia akan kami buat satu kotak itu dengan ukuran yang sesuai untuk jenis-jenis kelulut. Sebab jenis kelulut itu dia banyak. Kami akan buat mengikut dia punya kesesuaian dia lah. Smart Hive ini kami buat untuk dia membina dia punya propolis, untuk dia untuk membina dia punya koloni di situ. Yang asalnya kami buat dari kayu juga, tapi yang sekarang ada certain orang yang buat inovasi ini menggunakan seramik. Kami belum lagi try macam mana dan belum nampak macam mana seramik ini dibuat ataupun ditempatkan lah untuk digunakan lah untuk kami di Sabah. Mungkin kalau di bahagian di KL kah begitu, mungkin diorang sudah mula. Tapi kalau di Sabah ni belum ada lagi lah. Jadi agak kecewa jugalah kenapa Sabah selalu lambat. Sedih jugalah. Jadi inovasi yang diorang buat ini kan dia menggunakan seramik untuk satu diorang punya untuk lebih kepada tidak memusnahkan alam sekitar lah. Habis bila mau buat Smart Hive ni kita tidak boleh ambil yang dari kilang. Okey, dari kilang sebab di kilang kita tahu kayu ini yang di kilang sudah disembur dengan bahan-bahan kimia. Kalau kita ambil daripada kilang untuk kita buat Smart Hive ini, kelulut itu tidak akan aktif ataupun risikonya akan dia meninggalkan sarang itu ataupun Smart Hive itu. Kenapa? Kami terpaksa ambil yang kayu daripada pengusaha-pengusaha yang selalu tabang kayu dari kampung-kampung begitu untuk kami buat itu Smart Hive. Sebenarnya kami mau kolaborasi sebenarnya daripada pengusaha-pengusaha ataupun pengkaji-pengkaji yang sudah melakukan inovasi yang lagi mantap daripada kita menggunakan kayu papan ini. Sebab lama-kelamaan kalau kita 1,000 penternak di Sabah ini akan ambil semua kayu di hutan, berapa kayu yang akan tumbang dan akan lama-kelamaan akan merusakkan kita punya alam sekitar lah. Bahkan kita punya hutan-hutan ditabang untuk semata-mata buat Smart Hive saja. Sebab yang di kilang tu memang tidak boleh digunakan lah. Sebab dia sudah disembur dengan bahan kimia begitulah. Itulah pendapat daripada Puan Marina kenapa kena ada Smart Hive ini. Okey kawan-kawan, kita rehat dulu. Jangan pergi mana-mana. Kita terus setia di sini bersama dengan Kopi FM. Kita jaga ini. Jangan lupa like Facebook page kami, type Kopi FM, terus tekan butang like. Kita di segmen bisnes orang kita dibawakan oleh Maxis Business. Dan Puan Marina okey? Okey. Okey, kita ke soalan yang seterusnya lagi ini. Jadi Puan sudah siap semua produk mau jual apa semua, tapi kan macam mana Puan mau kasih pastikan lah ramai orang tahu pasal ini madu kelulut. Okey. Sudah buat itu penternakan. Jadi hasil utama kami itu pada mulanya hasil daripada 10 itu kan kami sudah ada hasil dalam 8 kg. Sekian lama kami buat itu, jadi ada 8 kg hasil utama yang pertama kami lah. Jadi saya sungguh happy lah dapat 8 kg. Dalam satu log tu kan saya dapat dalam 1 kg lebih kalau saya tidak silap. Pertama sekali tuayan saya. Satu pengalaman bagi saya lah untuk sebagai penternakan. Dan saya sangat happy. Dan saya mulalah cerita, saya ambil itu video, and then saya post di saya punya FB, saya punya Instagram. Saya post-post lah saja, post-post begitu kan. Dan ramai orang tanya saya, "Oi Puan, nih gini, Mariana siapa punya tuh?" Kawan-kawan dari FB tanya. "Oh, saya punya sendiri." Cakap begitulah, saya cakap sendiri untuk saya punya sendiri. "Oh, kamu ada buat untuk jual?" "Ada juga lah, untuk ada sikit-sikit lah, tapi tidaklah banyak." Saya cakap begitu, Pak. Dari situ kan saya banyak post-post pasal itu, macam mana saya menternak, macam mana saya ambil itu madu, macam mana saya kasih packing itu madu. Dan macam lama-kelamaan kan ramai orang tanya. "Oh, saya mau begitu." Dan saya ada buat website begitu kan, bukan website begitu, macam saya letaklah
Google Map, gitu itu kata di Google Map untuk orang datang pergi sana. Dari situlah juga dari mulut ke mulut ke mulut ke mulut tuh kan ramai orang tahu saya adalah pengusaha kelulut. Sebab saya terpilih dari Maxis telah membantu saya dalam usahawan untuk mendigitalkan perniagaan kami. Sebab dari situ juga dia banyak macam membantu kami macam mana kami kembangkan kami punya produk kami melalui bantuan digital ini. Sebab masa pandemik tu kan susah kita bergerak. Susah kita bergerak dari macam kita buat bisnes ni kalau kita digitalkan untuk orang senang melihat macam mana gitu, macam mana mau cakap macam mana supaya orang tahu kita punya bisnes lah bahkan dengan secara online begitu untuk menyenangkan orang macam mana mengorder daripada kita produk itu. Jadi saya sangat bersyukur kerana bertemu dengan Maxis yang telah memberi satu platform kepada saya iaitu Maxis Business Maxis. Karena macam dari situ kan banyak membantu saya dalam pendigitalan ialah bisnes kami lah untuk lebih banyak lagi orang tahu dan menyenangkan mereka untuk berhubung dengan kami. Dan paling penting memudahkan juga kerja memudahkan kerja kami. Terima kasih atas perkongsian dari Puan Marena tadi itu. Dan sekejap lagi kita mau tanya kepada Puan Marena tentang macam mana Puan boleh kenal dengan Maxis Business. Kita rehat dulu seketika. Kopi FM, kita juga ini. Hai Gemberang, masih lagi di sini bersama dengan saya dan juga Puan Mariana. Beliau adalah pengusaha madu kelulut dan kita di segmen bisnis orang kita dibawakan oleh Maxis Business. Jadi untuk soalnya seterusnya ini, macam mana Puan boleh kenal dengan Maxis Business? Macam mana kenal dengan Maxis Business? Time pandemic tu 2020, kalau saya tidak silap, saya lupa. Bila saya ada satu kursus yang dianjurkan oleh Maxis sendiri melalui online lah, Zoom begitu kan. Tapi saya tidak ingat sudahlah macam mana Zoom kah, webinar kah, saya lupa sudah. Jadi saya saja ingin tahulah apa itu bisnes, Maxis Business tu sebenarnya. Jadi saya ikutlah. Sebab dia bukannya kena bayar pun, percuma pun dia bagi. Jadi ikut begitu sejak dan banyak diajar. Saya terus macam terkejut sikit lah. Wow, dia ajar macam mana kita mengurus kita punya bisnes tanpa macam kita pergi di expose begitu di luar secara fizikal lah. Kebetulan pula masa pandemik kan. Jadi pada mulanya lah saya ikut begitu. Dan saya tidak berapa ingat masa tu ada dari Maxis call saya selepas kami mengikuti kursus tu kan. Diorang ada minta feedback dan apa yang kami boleh bantu. Dan saya ada juga bercerita daripada tim Maxis yang datang dengan saya itu ialah Azlan. Azlan adalah tim daripada Maxis yang telefon apa yang kami boleh bantu untuk kembangkan kamu punya bisnes. Dia datang sendiri, dia bagi saya satu masa tu dia terangkan secara personal lagi. Padahal benda tu saya sudah dengar sebelumnya, tapi dia terangkan secara detail lagi macam mana dia berfungsi untuk kami punya perniagaan lah. Dan baru saya kalau beginilah dia berfungsi, saya cakap dengan dia, bolehkah kalau saya one of the pengusaha mendapatkan peluang ini untuk teruskan kami punya meningkatkan kami punya pendapatan begitu dengan untuk macam mana ya, ialah meningkatkan pendapatan kami lah untuk lebih orang tahu kami punya produk-produk begitu kan. Dia datang sendiri di bengkel kami untuk terangkan macam mana dia berfungsi untuk
kami punya bisnis, sehinggalah dia tawarkan satu platform yang dia sediakan untuk usahawan mikro ataupun SME. Diorang panggil tu package tu SME grant, dan sangat sesuai bagi kami yang di belakang tabir tu pun ada kerja, dengan masa yang sangat terhad untuk kami bergerak ke sini ke sana untuk melakukan perniagaan kami kan. Sebab impian kami adalah untuk terus untuk membantu orang lain mendapatkan manfaat itu sendiri. Dia datang di rumah, terangkan dengan secara detail sebenarnya. Dia terangkan secara detail package itu. Dia tanya saya, adakah saya macam kalau kamu rasa and then untuk membantu kamu punya time management sebenarnya di situ. Sebab saya bagi tahu dia juga macam dia punya background kerja begitu kan. Dia offer ini, dan ya, bila kami pakaikan dia memang membantu kami dalam 30% ke 40% begitu dalam kami punya perusahaan tu lebih dikenali orang dan senang dan memudahkan kami lah begitu. Dan itu adalah sharing daripada Puan Mariana. Dan kita akan kembali selepas ini dengan soalan yang seterusnya pula di segmen Bisnes Orang Kita dibawakan oleh Maxis Business. Kopi FM, kita juga baini. Jangan lupa like Facebook page kami. Kamu tap saja Kopi FM, terus tekan butang like. Hai gemurang, masih lagi di sini bersama dengan saya dan juga kita ada Puan Mariana di segmen Bisnes Orang Kita dibawakan oleh Maxis Business. Jadi Puan, macam mana digital marketing starter kit ini membantu Puan? Macam mana dia membantu kami? Ialah dia menyenangkan kami untuk berhubung dengan pelanggan kami, sama ada pelanggan lama ataupun baru lah untuk kami. Sebab dia macam mana diorang buat ini adalah satu package yang sangat senang dibuat. Kan dia memang diorang ajar step by step macam mana nak guna sistem tu, macam mana nak live order begitu dengan customer kami. Dan sangat menyenangkan kami lah sebenarnya. Dia sangat-sangat membantu kami untuk kami berhubung dengan customer kami. Dan bukan saja satu kali ke dua kali dia bagi cara macam mana nak start up dia bagi tahu kami lah. Kalau in case sudah siap ini dan kamu ada masalah, kamu direct dengan kami, boleh kami bantu kamu mana ada masalah. Dan kami senanglah berhubung dengan diorang kalau macam kami ada masalah lah. Jadi ya, ini macam satu platform bagi kami diberikan oleh Maxis ini untuk kami lebih lagi untuk berhubung dengan kami punya customer lah di luar sana. Paling senang kan? Dia menyenangkan bah. Jadi saya tahu lagi macam mana mau cakap, sebab dia memang satu platform yang sangat bagus untuk usahawan kan? Betul itu. Dan sekejap lagi ini ada semua tanya lagi kepada Puan Mariana. Ada sebenarnya beberapa soalan daripada PKS tempatan ataupun perusahaan kecil sederhana tempatan kita. Jadi kamu orang jangan pergi mana-mana. Kita berseketika, kita juga baini. Halo kamura, kembali lagi di sini bersama dengan Nera di Bisnes Orang Kita dibawakan oleh Maxis Business bersama dengan saya pada hari ini Puan Mariana, pengusaha madu kelulut. Okey, yang seterusnya soalan daripada perusahaan kecil sederhana tempatan kita. Dia bilang di sini kan, kalau saya mau digitalisasi bisnes tapi tidak mampu tampung kos. Macam mana tu? Yalah kan, kalau macam kita mau digitalisasikan kita punya perusahaan ini ataupun bisnes itu, dan kita tahu sendiri berapa banyak kos yang kita tanggung. Taulah kita kan kalau baru mau start dia, baru baby ni bisnes kan, tiba-tiba mau kasih digital, kejutan lah juga kalau untuk kita yang baru mau start bisnes kan. Tapi saya sangat bersyukur sebab itu kos dia kan. Kalau contoh lah, kalau macam tanpa bantuan Maxis ini, saya rasa saya
masih lagi bergantung dengan FB saya begitu. Macam yang saya cerita mula-mula tuh kan macam mana orang kenal saya, orang komen-komen begitu. Ada Jadi stres-stres juga lah ya, kan. jadi yang suka-suka begitu sejak Jadi bila Maxis ini adalah macam beri peluang kepada saya untuk tawarkan saya satu grant SME grant. Jumlah dia dalam boleh tahan juga 5,000 untuk kami mendigitalisasikan kami punya bisnes itu. Sangat membantu kami lah untuk kami terus berkembang dalam kami punya perusahaan ataupun produk-produk kami untuk terus dikenali orang di luar sana lah. Terima kasih untuk perkongsian itu. Oke. Dan juga kita ada lagi sebenarnya soalan seterusnya daripada PKS tempatan kita, yaitu perusahaan kecil sederhana. Kita beri dulu seketika Kopi-Kopi FM. Hai Gemurang, masih lagi di sini bersama dengan Nera dan juga Puan Mariana. Oke, ada lagi satu soalan ini yang daripada PKS tempatan kita ataupun perusahaan kecil sederhana. Dibilang sini, kenapa bisnis kecil pun kena digitalisasi? Apa Puan Mariana punya pendapat? Oke, sebenarnya kita mau buat bisnis, seorang usahawan yang maju ataupun lebih dikenali orang di luar sana ataupun untuk penerima manfaat produk kita itu, dan kita mau dikenali ramai. Yang bisnis kecil-kecilan lah kan sebenarnya mau digitalisasikan supaya orang kenal. Kalau syarikat-syarikat yang sudah besar kan memang sudah orang tahu. Jadi kalau yang kecil-kecil nih, kalau kita mau bersaing dengan bisnis-bisnis yang lain, padahal produk kita tuh pun boleh tahan juga kan, boleh setanding dengan produk-produk di luar sana juga. Dan why not kalau kita digitalize kita punya bisnis tuh, dan orang ramai boleh tahu, dan dari situ dia akan boleh juga membantu kita untuk dapatkan pendapatan yang tanpa macam kita pergi buat berniaga di luar sana. Contohnya macam offline begitu. Oke, kita duduk di sana. Oke, produk-produk saya begitu. Kan kalau macam senang kalau orang terus order dari kita melalui online begitu. Yang macam best lah bah kalau bagi saya lah. Betul. Betul itu, dan itu adalah perkongsian atau jawaban untuk kita punya PKS tempatan. Dan ada soalan lagi yang terakhir. Terima kasih banyak-banyak kepada Puan Mariana. Kita rehat dulu seketika dan kita layan terus lagu seterusnya di Kopi-Kopi FM. Hai Gemurang, kembali lagi di sini bersama dengan saya di bisnis orang kita dibawakan oleh Maxis Business. Hari ini kita ada Puan Mariana, yaitu pengusaha madu kelulut. Dan dari awal tadi sampailah sekarang kan banyak yang telah dikongsikan oleh Puan Mariana berkenaan tentang projek ini dan juga Maxis Business. Dan soalnya terakhir, apa kata akhir Puan untuk PKS ataupun perusahaan kecil sederhana di luar sana? Oke, wow. Kata-kata terakhir sudah pula. Oke. Untuk saya, para peternak ataupun terutama peternak lebah kelulut yang ada di Sabah ini, janganlah malu walaupun 1, 2, 3 log yang ada dengan kamu. Tidak apa, kita boleh mulakan dengan satu kolaborasi di antara peternak yang ada di Sabah ini. Harap-harap dengan impian saya ini kan, saya akan ada satu tempat khas untuk kami mengumpulkan, terutama di KK ini, produk-produk usahawan-usahawan kecil yang di kampung-kampung di sana. Dan saya menjaga diorang punya kualiti ladang itu sendiri supaya tidak menyumbang kepada alam sekitar, untuk ke arah
penternak hasil kelulut yang terbaik adalah kita mesti daripada ladang. Kita mesti ada kualiti daripada penjagaan ladang itu dan macam mana hasilan dia sehinggalah untuk pasaran dan untuk kita menembusi pasaran global sanalah. Jadi pesan saya kepada penternak kelulut terutama sekali, jangan malu. Kita buat apa kita jadi diri sendiri. Kita jadi diri sendiri, jangan menjadi diorang itu begitu sudah banyak, kita tahu tak payahlah buat begitu. Jadi diri sendiri dan mindset itu perlu kena ubah, disiplin mesti kena ada di situ, baru kita boleh nampak kita punya usaha, and then macam mana kita buat itu bisnes itu menjadi satu sistem pendapatan kita adalah kita kena susun macam mana cara yang terbaik lah daripada jaga kualiti dia punya ladang, and then sehinggalah kita punya kepasaran lah, dan kita mesti jaga kita punya hubungan baik dengan orang lain ataupun kita punya customer begitu. Betul. Itulah saya punya pesan kepada usahawan-usahawan muda, terutama sekali usahawan sosial di Sabah ini. Terima kasih kepada Puan Mariana. Thank you so much. Terima kasih juga. Sama-sama. Dan terima kasih atas perkongsian ini bersama dengan Maxis Business. Jadi kita harap PKS di luar sana pun akan orang bilang mendapat lagi semangat lah kan? Iya betul. Dan kepada kamu orang di luar sana boleh dengar ulangan ini pada hujung minggu hari Sabtu. Dan apapun kita berat seketika, kita layan lagu di Kopi FM. Kita juga Beni.